Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita halaman 60, baris keempat dari bawah ke atas. Hai Tuhanku, himpunkan olehmu akan daku atas Engkau dengan khidmah dan taat yang menyampaikan ia akan daku kepada Engkau. Nah, meminta kepada Allah, hai Tuhanku, himpunkan olehmu akan daku, dikumpulakanlah ya Allah ulun ini atas Engkau, Pian yang sanggup mengumpulkan, dengan apa nang dikumpulkan, khidmah dan taat. Khidmah itu maknanya kehambaan, merasa jadi hamba Allah. Khidmah. Tetapi kalau sudah merasa menjadi hamba Allah, di dalam taat itu tetap mengaku aku ni hamba Allah. Kenapa maka sembahyang? Hamba Allah. Kenapa maka puasa? Aku hamba Allah. Kenapa berzakat? Aku hamba Allah. Kenapa aku naik haji? Hamba Allah. Kenapa aku menuntut ilmu? Hamba Allah. Tetap di makam ubudiyah. Ubudiyah itu kehambaan. Orang nang di dalam kehambaan terus perasaannya pasti rendah terus. Kada mau handak betinggi. Walaupun ditinggikan orang, tetapnya berendahnya. Merendahkan diri, merendahkan perasaan, jar orang tawaduk zahir batin. Tawaduk zahir batin. Berarti di dalam setiap pekerjaan nang baik-baik, nang diridhoi Allah, selalu merasa aku ni hamba Allah. Namanya hamba Allah, aku harus manut taat kepada Allah. Hamba. Ayo, namanya hamba. Jangan kita berada di atas makam ubudiyah, ngarannya kita tuh hamba Allah. Pian Pa ai, Bu ai, keluarga ai, mun handak kita tuh hidup menenangkan diri, jiwa kita tenang, masuklah di dalam kehambaan. Jangan masuk di dalam ketenaran. Kayapa supaya tenar? Kada usah, berat. Kayapa supaya viral? Kada usah. Kayapa supaya terkenal? Kada usah. Kayapa supaya banyak pengikut? Kada usah. Uyuh. Kayapa supaya dipuji urang? Kada usah. Kayapa supaya jadi begini-begini, supaya orang memuliakan? Kada usah. Itu tahulah masuk di dalam kemuliaan. Handak mulia, nah, kada usah. Jadi hamba Allah Ta'ala aja sadang. Di dalam hamba Allah aja itu paling tenang sudah. Apabila kita duduk, hati kita didudukan di dalam menjadi hamba Allah, tenang. Kalau jadi hamba Allah, ibarat orang tuh pengabdian. Nah, bahasa orang tuh pengabdian. Ada kita di sini, misalnya kita jadi pegawai, pengabdian, mengabdi dengan negara, mengabdi dengan masyarakat. Maaf, jangan mengabdi dengan pesanan. Ngalih nih. Semata-mata Pa ai, Bu ai, pengabdian. Jangan mengabdi dengan atasan. Jangan mengabdi dengan pesanan. Jangan pengabdian kepada yang lain daripada hamba Allah, apa, jadi lawan Allah. Jangan mengabdi kecuali kepada negara dan masyarakat. Berarti aku ini mengabdi kepada negara dan rakyat. Jadi RT, aku mengabdi kepada masyarakat di RT-ku. Jadi RW, aku mengabdi di RW-ku. Jadi camat, aku mengabdi di kecamatanku. Jadi lurah, aku mengabdi di kelurahanku. Jadi bupati, aku mengabdi di kabupatenku. Jadi wali kota, aku mengabdi di kotamadyaku. Jadi gubernur, aku mengabdi di provinsiku. Jadi presiden, aku mengabdi di negaraku. Jadi hamba Allah, nah, aku mengabdi kepada Allah. Semata-mata pengabdian. Bila pengabdian tuh mau tuh rendah. Kalau sudah, Pak ai, Bu, kita rendah, nah ini nih, ini penting rahasianya. Merendah kita sudah, lalu ada orang mahina, kada apa-apa. Andai kata ada kada nyaman, kada nyaman manusiawi aja itu. Kada membuat kada nyaman sampai kita stres, kada. Nah, ini nih. Nah, kawakah mamaham nih? Andai kata kada nyaman di hati nih, karena orang mahina kita, kada nyaman secara manusiawi aja. Nah, karena inya sudah tadi pengabdian. Minta lawan Allah, nah, khidmah tuh pengabdian. Berarti pengabdiannya dan taat. Supaya aku mengabdi ini nilainya taat. Inya ada, Bapak Ibu, mengabdi nilainya maksiat. Nah, iya am. Apakah kita pengabdian ini nilainya taat? Apakah kita mengabdi ini nilainya maksiat? Itu tergantung, harus memilah-milah kita. Pian guru Udin ai harus menyampaikan inilah, kada kawa, Pak ai. Ulun menyampaikan sesuai tujuan pertemuan, halal bihalal. Ulun menyampaikan sesuai undangan Isra Mi'raj. Ulun menyampaikan sesuai Maulid Nabi. Jangan ulun dipesani itu, kaina ulun jadi jurkam. Engka itu caranya, guru ai. Kami undang guru nang lain aja untuk menyampaikan. Kaya apa pian? Handak bamamai urang banyak. Adakah sudah gurunya? Ada, guru ai. OTW sudah. Nah, OTW sudah. Oh iya kah? Inggih. Ulun kalau sudah gurunya datang, ulun keluar. Terima kasih. Karena sidin nang berkuasa. Ai urang berkuasa. Ulun pengabdian karena situ acara maulid. Di spanduk tuh temanya Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Urang memesan, tolong sampaiakan, ulun menyumbang dua ekor sapi. Terlaksanalah acara ini supaya masyarakat yang hadir untuk memilih ulun. Ini nih, ulun mengkhianati kitab akhirnya. Sedangkan kitab nih ulun digembleng guru ulun dari berbagai macam para ulama besar. Kaya apa pian? Ayo, Haji Nur Rahman, Haji Hairon, kaya apa pian? Ayo, Haji Mahdi, kaya apa pian? Nah, Haji Imol, kaya apa? Nah, ayo. Kitab tamat 1418 Hijriah, 17 Jumadil Awal, 1418 ulun tamat kitab ini. Sekarang 1446. Ulun 1418 tamat kitab ini. Sekarang 1446. Parak sudah 1447. Kan Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram ai lagi. Ayo, ini Ka Haji Salimah sudah terpatri. Nah, kadang-kadang ulun ni dianggap urang keras, kada nah. Kaya apa? Ulun mengkhianati isi kitab akhirnya. Gemblengan guru-guru kita. Di buku pian kadada nang ini. Ini kan buku catatan tangan. Nah, ayo. Bisa diperlakukan seperti itu. Kalau kita bisa ke Haji Salimah ini, kan anak kayan kanda jua, Pian jua rancak lo pernah jadi RT, pian pengurus musala, pian ayo nah hadir-hadir yasinan. Manusiawi itu memang kita kesah, tapi jangan jadi hamba kesah. Bulikakan pengabdian aja ngini. Apabila sudah OTW guru yang pian pesan, ulun baru pulang. Karena ulun jadi terlaksana acara ini, muncul keakuan sudah. Kayak apa pian? Tapakai keluarga isi kitab ni mun kita dihina urang, mun dipuji urang kada tapakai. Tapi aku mencari supaya pang urang mahina aku kayak apa, jangan kayak itu. Kada boleh kita mencari supaya urang mahina kita. Kita berusaha supaya urang jangan mahina kita. Dan juga jangan berusaha supaya urang memuji kita, dosa. Kita berjalan di pengabdian. Akan datang nang menghina, akan datang nang memuji. Di situ connect isi kitab nih. Manusiawi kita tuh kesal, manusiawi kita tuh marah. Tetapi kita ada nang lebih menggembling kita semata-mata pengabdian. Datanglah guru itu melihat ulun, oh paham. Ini pang nang pesanan nih. Nah kan kayak itu. Berarti guru nih kan kawa dipesan sesuai pesanan. Kada lagi temanya sudah ternoda sudah. Nah. Ayo, sudah tercemar noda itu. Ayo pian, apakah kita pengabdian kepada agama ini? Apakah kita pengabdian lawan umat Rasulullah ini? Apakah kita pengabdian kepada yang memesan sesuai dengan tujuannya? Secara tidak langsung Pak Ibu kita berkampanye akhirnya. Ulun kada berseberangan lawan pejabat-pejabat. Tetapi ulun kada selalu apa kata mereka. Karena tulak ukur ulun agama, bukan mereka. Nah, ini penting. Lihat, minta lawan Allah semata-mata khidmah. Khidmah itu ya pengabdian. Kalau sudah pengabdian, Pak Ibu, pasti akan datang yang memuji, pasti akan datang yang menghina. Bila memuji datang, kita kada kuat, kita sombong. Apabila kita kada kuat, menghina datang, kita drop sakit hati. Manusiawi kita wajar sakit. Sakit hati ada. Tapi kembalikan, jangan kita selalu memelihara sakit hati. Masih ada Allah nang selalu ada. Selesai guru tu datang, pamitan ulun lawan sidin, maaf guru, anu Pak lah, ulun pulang. Kenapa guru maka pulang? Ada aja sesuai yang pian kehendaki, ulun pamit. Bulik, keluar, anu ulun, dikejar urang nang lain. Masuk mobil. Apa guru maka pian bulik? Itu guru, guru itu kan dia bukan pian yang ceramah. Kenapa maka pian bulik? Nah, bapak itu ngomong, pesan supaya menyampaikan apa kata beliau. Beliau nyumbang dua ekor sapi kan? Inggih guru. Acara ini terlaksana menurut beliau kan? Iya. Berarti beliau kalau mengatur acara ini berarti ada tujuan kan? Beliau guru anggota guru, maksudnya anggota. Nah, anggota guru mencalonkan sebagai anggota lagi. Oh gitu. Sedangkan ulun kan diminta dari panitia itu kan, memang beliau guru panitianya guru. Tapi ulun dipesan seperti itu. Nah, kecuali pian ngomong sama beliau, tolong Guru Udin jangan dipesan-pesan seperti itu. Kita mendengarkan ceramah beliau, bukan pesanan pian. Berani nggak pian? Ulun ni guru kada kawa bapandir jua, inggih nah berilaan. Resikonya ulun ni paling-paling kada diundang urang lagi. Itu aja. Tapi urang kada kawa memutasi. Kalau ke Haji Nur Rahman, jangan wani-wani pian. Mutasi urang. Nah, disuntiknya aja. Itu tuh pian-pian nang hadir ai, guru sekumpul tuh kenapa tegas? Sekumpul bukan untuk orang kampanye. Siapa yang bertujuan mengkampanye, bulik. Aku kada ridho urang maamalakan ini. Ngapain sekumpul? Datang-datang ke sekumpul untuk apa? Duduk ngaji. Kalau untuk kampanye, pulang. Itu hebatnya. Urang maamalakan kitab, tapi urang kada paham kakarasan. Nah, urang nang kuat tuh pian keluarga punya prinsip hidup nih. Kada ada punya prinsip, ya jadi bunglon. Hakun lah, Bu, pian jadi bunglon, Bu? Kada nyaman jadi bunglon. Disetir urang. Seumuran jadi penumpang, kada menyetir lagi. Nah, ngalih pian. Ayo, ayo kita hidup nih semata-mata pengabdian. Menikmati kita tuh, Pak Ibu, pengabdian tuh. Mengabdi, namanya aja mengabdi, ja urang tuh, kalau guru ulun tuh, kalau di masyarakat tuh napa? Abdi masyarakat. Nah, napa tah? Pon, kayak Pak Haji Salim, abdi masyarakat. Nyaman kada? Kira-kira maurus langgar nih nyaman lah? Kada nyaman. Muntung. Urang banyak jadi mercon. Tapi kalau sudah pengabdian, hanya hati ja nang kada nyaman. Tapi ingat, oh, aku nih pengabdian. Jakanya dinampakakan keluarga pahala kita nuntut ilmu, pahala maurus masjid, pahala maurus musala, langgar, berebut urang. Tapi kada dinampakakan, makanya banyak mundur. Mau kepalaku jar, baik aku ada lagi jar. Ayo. Ya, kayak itulah. Minta lawan Allah. Kumpulakan pengabdian dan isinya ibadat. Berarti mengabdi nilainya ibadat. Hati-hati mengabdi nilainya maksiat. Nah, ini penting. Yang menyampaikan ia akan daku kepada Engkau, yang mendekatkan ulun, ya Allah, lawan pian. Ulun nih hidup mengabdi aja lawan pian, supaya nilai pengabdian ulun tuh taat. Ulun minta lawan pian, ya Allah, supaya ulun dekat lawan pian. Masya Allah, hebat ini doa. Ada kada doa? Doa minta supaya dekat lawan Allah. Napa tuh di dalam doa itu? Allahumma inni as'aluka. Allahumma inni as'aluka. Ada kalau yuqarribuni ila hubbik. Nah, itu tuh ada tuh. Apa tuh? Doa itu. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Ada hafal guru ai. Tuh direkam ai. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka hubbaka. Ya Allah, ulun maminta lawan pian supaya ulun ni cinta lawan pian. Yo, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka. Dan ulun mencintai urang nang pian cintai. Dikumpulakan. Pian cinta lawan ilmu, ketemu kita. Ayo. Pian cinta lawan ilmu, dikumpulakan dengan orang-orang yang cinta lawan ilmu. Adalah kita mulai awal-awal lahir, karena kita pengajian di Sahibul Ansar, dada. Bila pian cinta lawan ilmu, Allah kumpulakan lawan orang nang cinta dengan ilmu. Itu paling mulia sudah. Bila pian Pak Ibu cinta lawan pengajian, pian akan dikumpulakan. Ini nah kayak ini nah. Jakanya kada cinta lawan ilmu, kada mungkin terkumpul. Sampai urang Pak Ibu datang, lawan ulun nih datang mengisahakan, takajut ai ulun. Tapi ulun kada tapi mana kepikiran orang kayak itu. Ada guru ai seseorang nang mengaji lawan pian, imbah tu ampih mengaji. Nggih, kada apa-apa ai. Kada apa-apa tuh hak urang kan. Apa gerang jar ulun. Betakun lawan guru spiritualnya. Takun apa? Lalu guru spiritual tu menjawab, jangan mengaji lawan guru Udin tu, kaanuman. Mah tuha dah Udin padahal anum. Kada apa-apa ai. Ulun kada jadi hamba murid jua, ulun jadi hamba Allah ja. Tapi menyampaiakan kaya itu di hadapan ulun banyak urang berapa ikung. Si anu tu guru ai kaya itu. Hanya sampai wahini kada mau lagi guru mengaji. Kada mengaji inya. Kanapa kada mengaji? Karena guru spiritualnya ngomong, jangan mengaji lawan guru Udin tuh, kaanuman. Cari guru nang tatuha pada inya tuh, banyak aja. Nya tuh kurang makan garam lagi. Supaya ulun makan garam kaya apa yo? Kata-kata miring nang kaya itu, Ka Haji Salim ai, dosa diandak ka utak. Kita kada jadi Abdul manusia, kita jadi Abdullah aja, hamba Allah aja. Oh, kaya itu kah? Hah? Padahal ulun kada menghandaki kada nang kaya ini, paguruan menyuruh, selesai. Ya apa yuk? Nah, akhirnya ulun ni buai disuruh, Pak ai, disuruh paguruan itu asalnya. Kadada lagi kah murid sidin nang tatuha pada ikam, Din? Kada tahu. Mun kaya itu caranya, Imam Syafi'i sudah 15 tahun jadi ulama besar, kada bagus, kada banyak makan garam lah. Mun kaya itu Syekh Nawawi Al Umar apa Syekh Syarafuddin An Nawawi, Syekh Muhyiddin An Nawawi itu belum sempat kawin meninggal. Anum ja umur. Sakalinya ada pulang melapor ka paguruan. Bujurkah guru Udin itu diijini pian guru? Kada, inya anum. Apa jawaban paguruan? Justru anum tu inya kamana-mana masih kawa. Mun nang tuha kawa lah. Di sidin. Anum kawa inya masih dakwah. Coba mun sudah tuha. Badiam ai lagi sidin. Justru anum tu sidin. Sudah anum sidin wani, apalagi tuha. Badiam ai. Tuha hanyar wani, anumnya di mana? Diam. Nah, kita diam ai, diam ai. Kada apa-apa aja sidin. Nah, dia tahu jua. Nah, hanya kita nang pandiran miring tu lah, bapak-bapak, ibu-ibu, keluargaan, jangan dimasukakan. Ayo, termasuk satumat, inya manusia pang. Ulun guring kada handak mamasukakan lagi, bah, malaikat banar ya. Sampat haja tuh bapandiran kada nyaman hati, bah, kada nyaman banar nang ini nih. Bisa kada nyaman. Kena mun tatamu kawan kaitu pandir, jar guru Udin, tulak langsung, manusiawi. Nah, tapi jangan kalawasan maandak buai, Pak ai. Dibaca, imbahnya hapus. Ini disimpan, kenangan-kenangan masa kelam, buang. Akunnya, bisalah Bapak Ibu pian manamui nang kada nyaman. Nah, Jamal bisa lah, Mang. Amang bisa lah, Mang. Kan bisa ai sakalinya leh. Pian pang guru Udin, bisa banar. Nah. Ayo ka Haji Hairon, bisa lah pian manamui nang kaka ini. Oh, rancak ajar, napa makanya pian menjawab? Nah, ibu-ibu bisa lah, Bu. Bisa, bisa. Ayo ha, baca, hapus. Hati tu ngaran manusia, bujur. Tatitik banyu mata urang mahina, tatitik banyu mata urang memfitnah, bisa. Tapi masih ada. Nah, kita tujuan hidup bukan jadi hamba dihina urang. Kita tetap ingin mengabdi. Bangkit kembali. Ini luar biasa. Nah, lalu tadi Pak Ibu pengabdian tadi isinya taat. Lalu pulang dengan pengabdian dan isinya taat, handak mendekat lawan Allah Ta'ala. Makanya ada Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin. Dan ulun minta lawan pian, ulun cinta baamal, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, supaya ulun baamal, ulun mendekatkan diri lawan pian. Bukan baamal tujuan apa-apa, hanya satu, ya Allah, handak dekat ulun lawan Engkau, ya Allah. Itu tinggi sudah itu. Nah, itu ada tuh doa-doa itu ada tuh. Coba pian cari di mana-mana tuh doa tuh. Kita bisa aja berdoa nang itu, tapi ulun banyak pribadi doa ngintu. Karena doa itu tingkatannya tinggi, dosisnya tinggi. Tapi sesuai lawan dalam kitab nih nah. Lalu ada muncul doa itu. Jarang pang kita berdoa doa nang ini di tengah orang banyak, jarang. Tapi kita doa ngintu doa nang kita sambahyang suranganan kah, sambahyang apa, ba'diyah kah, qabliyah kah, duha kah, nah, tahajud kah, witir kah, taubat kah, hajat kah. Nah, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Nah, Bapak Ibu, hebat tuh pengabdian tuh akhirnya. Betapa juga menuntut petunjuk atas engkau dengan sesuatu, yaitu pada wujudnya berkehendak kepada engkau. Nah, betapa, bagaimana, atau kayapa lagi, kayapa lagi? Itu maksudnya, betapa juga menuntut petunjuk atas engkau. Jelas sudah petunjuk engkau, ya Allah. Napa lagi? Nah, kaya itu tuh. Jelas sudah petunjuk engkau. Berarti kita pengabdian tuh ada petunjuk jua. Petunjuk Allah, ya Allah, ini nang dilarang, ini nang disuruh. Kan kaya itu tuh. Ai, kita kan minta petunjuk kalo, ihdinas siratal mustaqim terus kalo. Nah, rinciannya tuh ya kaina pengajian subuh anu tuh nah, subuh Senin tuh ya tuh. Itu proses supaya kita ridho lawan Rasulullah sebagai nabi dan rasul tuh proses tuh. Nah, itu caranya kaya itu. Apabila kita kada kaya itu, akhirnya kita parasa kita bujur menurut kita, kada menurut petunjuk. Ada kada dalam Quran, "Lima hasyartani a'ma?" Kenapa ulun ni dihalau di padang mahsyar ni, ulun ni buta? Ikam, jar Allah Ta'ala, masa buduh lawan perintahku dan masa buduh lawan laranganku. Ikam menginjak-injak ayatku. Ikam kada taat dengan nabi dan rasulku. Ikam kada taat lawan pewaris para ulamaku. Aku butakan matamu karena ikam waktu di dunia buta dengan perintah-perintahku dan laranganku. Masa bodoh ikam dengan ini perintahku, ini laranganku. Menurutmu aku butakan di akhirat. Aku tidak peduli lagi denganmu karena kamu di dunia sudah tidak peduli dengan aku. Ah, mati am sudah, mati bujur, habis dah. Nah, berat tuh. Diprotes tuh, Allah diprotes urang di akhirat. Kenapa maka ulun ni buta? Padahal di dunia melihat, wa qad kuntu basira, ulun di dunia ya Allah melihat. Kenapa ulun di akhirat buta? Ikam, jar Allah Ta'ala, lawan ayat-ayatku masa bodoh. Nah, makanya ulun berikan perumpamaan. Camat dapat surat, Pak Lurah kah dapat surat dari gubernur. Nah, itu sama tuh. Ulun contohkan di mana tuh? Contoh itu. Pengajian di mana? Ingat lagi. Gubernur misalnya mengirim surat lawan Pak Camat atau Pak Lurah lah. Tolong carikan tanah 1 hektar. Aku handak menyumbang untuk membangun madrasah. Oh, dapat ai surat dari Pak Gubernur, lurah nih, uma sanangnya, ya kada? Sanang kada? Dapat surat, carikan. Uma dicium surat itu, diharum-harumi surat itu. Diandak di tempat yang baik. Sakalinya Pak Gubernur tanya, ini contoh perumpamaan. Kayak apa Pak Lurah, sudahlah dapat surat dariku? Sudah, Pak. Bagaimana surat Bapak? Ulun cium-cium. Surat Bapak ulun harum-harumi. Ulun letakkan di tempat yang baik. Kamu memang baik dengan atasan. Pesanku sudah dicarikan ya tanahnya? Nah, itu belum. Kupecat ikam. Nah, gitu. Sama tuh. Itu perumpamaan urang kada mengamalkan Quran. Sama seperti dapat surat, tapi kada diamalkan isinya. Kupecat ikam jadi lurah. Memuliakan sudah suratnya, mencium-cium, maharum-harumi, maandak di tempat nang baik, dapat surat. Himung kada dapat surat dari atasan? Beuh, sakalinya kada dilaksanakan kaya apa? Nah, itu tuh pian tuh penting banar. Nah, kita teruskan. Jelas sudah petunjuk Allah, napa lagi? Betapa, gimana lagi juga menuntut petunjuk atas engkau? Sudah jelas, minta petunjuk lagi lah. Yaitu pada wujudnya nampak sudah. Pian nuntut ilmu nih, ini petunjuk Allah nih. Ulun datang nih, kita nih sama-sama takumpul. Petunjuk Allah nampak di kita bahi. Dan ulun datang nih, taufik hidayah Allah, napa lagi? Berkehendak kepada engkau. Semuanya memang berkehendak kepada engkau, ya Allah. Nampak banar petunjuk pian. Ibarat kita tuh dinikmati aja lagi. Nya bisa kaya ini, Pak ai, Bu ai lah. Awak sehat. Kada merasa inya tuh di dalam nikmat sehat tuh. Kaina coba sakit, merasa tuh mahalnya sehat. Nah, itu tuh di dalam sehat kada merasa, pada surang dalam nikmat. Kakawanan kita, kakawanan pian mungkin ada nang sakit-sakit. Nah, kaya apa? Kita sadar di ketika sehat tuh bakurang. Kita sadar nih, kita kada sadar nikmat nih ada pada diri kita. Sekarang nih kita dalam nikmat. Sehat, kawa nuntut ilmu. Nah, di dalam nikmat nih kita kada sadar. Aturannya menikmati nikmat. Karena kita di tengah-tengah nikmat. Kita dilingkari nikmat. Kita tenggelam di dalam lautan nikmat. Nah, mun sudah kaitu tuh pian penuh tuh perasaannya tuh isinya syukur. Tapi bilanya sudah itu tertanam di dalam hati, maaf, syukur tarus lah, ridho, lapang dada ai lagi. Dijalani ai lagi. Dinikmati, disyukuri, disyukuri, dinikmati, disyukuri, dinikmati, disyukuri, dinikmati. Mulut beucap alhamdulillah, perasaan merasa mensyukuri kan, menikmati nikmat. Lalu isinya syukur. Syukurnya apa? Menggunakan nikmat kepada ibadat. Syukur. Kenapa maka kawa? Inya pengabdian. Nah, banyak lo anunya muncul. Ini suasana hati terus nih. Nah, ini nih penting banar nah. Adakah, nah, ada baginya yang lainnya daripada engkau? Adakah lagi nang lain daripada Allah nang kawa memberikan nikmat? Kadada lagi. Handak mencari nang lain daripada Allah kah lagi? Buktinya napa? Karena tepegangi nang lain pada Allah nang memberi nikmat. Misal, ini contoh. Dinaikakan urang pangkat, lalu hati taka urang nang manaikakan pangkat. Nah, bermasalahnya di situ. Hati nang ini nang kita jaga, dinaikakan pangkat, ingat lawan Allah lewat perantara urang ini. Nah, isinya syukur. Tapi kalau kita hati kada kuat, dinaikakan urang pangkat, lalu tepegang tuh lawan urang nang manaikakan pangkat, kaina kita diperbudak oleh urang nang manaikakan pangkat. Sakahandak urang nang manaikakan pangkat. Sakalinya kada maasi, ya mutasi urang pulang inya, kasihan. Bisa terjadi itu. Ada murid ulun, tamu kada menyebut, berapa begawi di mana-mana kah, mutasi urang ja. Nya kada maasi lawan atasan. Betentangan guru ai lawan hati nurani kaya apa? Ulun lebih baik dimutasi ja inya daripada betentangan. Nah, kada apa-apa ai. Nyaman gawiannya, disetir oleh atasan, betentangan lawan hati, kada maasi, mutasi urang, tapindah pulang. Maka ke tempat nang unjut-unjut nang jauh-jauh nang itu nang ngalih itu mah. Coba nang pina maasi, tasalah-salah, pina nyaman ja, ya kalo? Akhirnya Pak Ibu ya jadi penjilat. Nah, mengalihnya. Ngalih nih. Kaya apa ya guru, ulun nih guru serba salah. Pian handak dimutasi urang kah? Handak jadi penjilat kah? Kaya apa nang bagusnya guru? Jangan jadi kaduduanya. Itu ja jawaban ulun. Jangan jadi kaduduanya. Kada nyaman-nyamannya dimutasi. Jadi penjilat kada nyaman jua. Hati pang guru ai, hati ai pian kada katuju. Nah, itu caranya. Nah, hati kada katuju, selesai. Tapi guru, urang malimbahkan ke ulun, bapandir ai ulun kada sanggup mengerjakan ini. Nah, menentang jangan, membangkang jangan. Kawa ai. Bila pian maanu alur, kena. Bila pian tasarah sidin, penjilat pulang. Ngalih lah. Lah, apalagi nampak sudah petunjuk Allah, nikmat Allah nampak. Tinggal menikmati aja lagi, menikmati, mensyukuri. Tapi awalnya semua nang kawa nang kaya ini napa? Niatkan dulu pengabdian. Nah, itu tuh kuncinya di pengabdian tadi. Pengabdian. Ulun handak berangkat Pak RT nah, di anu tuh, di apa ngarannya, di parak rumah ulun tuh, Pak RT ada. Batis sidin ini tacucuk paku, baanu, benapa ngarannya tuh, beperban. Besalaman. Guru ni super sibuk. Apa jawaban ulun? Jar sidin, urang guru ai lah, banyak banar perlu lawan pian nih. Apa jawaban ulun? Semata-mata kepercayaan orang. Inggih guru, bujur. Tapi ulun menjaga kepercayaan orang lebih sulit daripada orang mempercayai ulun. Orang mempercayai ulun mudah. Tapi ulun menjaga kepercayaan orang lebih sulit daripada orang mempercayai ulun. Nah, itu lebih sulit tuh. Menjaga kepercayaan orang lebih sulit daripada orang percaya ulun. Menjaga berhati-hati dalam menyampaikan lebih berat daripada orang mendengari penyampaian ulun. Pian nyaman mendengarakan penyampaian di pengajian-pengajian ulun. Tapi ulun beberapa referensi ulun siapkan, baru ulun berani ngomong hukum. Kenapa? Karena menjaga kepercayaan pian tuh berat. Nah, ini nih, menjaga kepercayaan tuh berat. Nah, napa lagi? Adakah ada baginya yang lainnya daripada engkau menzahirkan sesuatu yang tiada bagi engkau? Adakah nang lain daripada Allah nang kawa memberi nikmat, nang kawa memberikan kebaikan, nang kawa memberikan petunjuk? Tidak lagi. Hanya Allah satu-satunya. Nah, berarti kita jangan terpegang nang lain daripada Allah. Nang lain itu hanya perantara aja, guru perantara aja. Tetap kita sama-sama berpegang ke Allah. Jangan berpegang lawan guru, ulun pun kada berpegang lawan murid, tapi kita sama-sama pegangan hati tawakal kepada Allah. Apabila kita kayak itu, kita sama-sama berpegang. Tapi kalau nya seorang tulah berpegang dengan guru, guru tuh kada kuat tatuhanakan murid tuh. Takutan murid nih kalau ke lain, takutan murid nih berkurang. Lalu nang ada bacacari supaya banyak-banyak pengikut. Tuh akhirnya tuh kayak itu. Lalu berlomba-lomba mencari supaya punya banyak pengikut. Padahal makin banyak punya pengikut, makin hati-hati. Bukan terlena dengan banyak pengikut. Berat. Satu huruf jaka Haji Salim ai salah, guru tuh sudah satu kaki dah taka neraka dah. Nah, sedikit ja. Ngalih jua guru jadi tuan guru nih. Kada ngalih kada, pengabdian ja cukup ai. Pian ya ulun kada tahu. Satu aja pian salah, karena kada tahu tadi. Mun urang tahu melanggar, dua kesalahan. Pertama dia menentang pengetahuannya. Nang kedua dia menentang Allah. Mun pian kada tahu, lalu pian menentang Allah karena kada tahu, satu kesalahan. Kalau urang tahu, dua kesalahan. Berarti lebih baik kada tahu jua guru, lah luput pulang. Nah. Sadarlah Bapak Ibu, pian-pian nang hadir, kita ni di dalam nikmat. Nah, ya kalo? Nah, di dalam nikmat tarus nih. Tapi ke Haji Nur Rahman ai, urang banyak kada sadar bahwa ini di dalam nikmat. Hingga adalah yaitu menzahirkan, menampakkan baginya, baginya, baginya nikmat tadi, Engkau, pian jua ya Allah yang menampakakan nikmat itu. Nah, berarti urang ni memandang nikmat hatinya Allah. Apalagi Bapak Ibu, hatinya sudah Allah, memandang nikmat lebih kuat lagi ingatnya lawan Allah. Ai, hatinya sudah ingat Allah, memandang nikmat lebih kuat lagi ingatnya lawan Allah. Tapi kalau hatinya kada kuat ke Allah, memandang nikmat bisa tatuhankan nikmat. Nah, itu bahayanya hati ini. Sedangkan hati ini tempat penilaian Allah. Inna fil mudghati, inna fil jasadi mudghatan. Sesungguhnya pada jasad ini ada segumpal daging. Idza saluhat, saluhatil jasadu kulluh. Apabila baik segumpal daging itu, baiklah seluruh jasad. Wa idza fasadat, fasadatil jasadi kulluh. Apabila rusak segumpal daging tadi, rusaklah semua batang tubuhnya. Ala wahiyal qalbu. Apa segumpal daging itu? Hati. Hati. Karena zahir itu menunjukakan dalam. Pandiran kita menunjukakan hati. Ibu-ibu, ulun pesan lawan pian, batakon. Bu, apabila hati tu panas, Bu, kayapa muntung, Bu? Berarti muntung tu menunjukakan hati panas lah. Kawalah didustai. Al-zahir yadullu alal batin. Rumus. Zahir tu menunjukakan nang di dalam. Berarti kalau inya hati panas, kebiasaan mulut, bujurlah kita nang hadir nih. Adalah hati panas, mulut dingin. Rata-rata pas 11-12. Bautnya tuh pas. Ngalih lo. Kawalah didustai. Kada kawa, bila hati panas, mulut tuh lain. Berarti mulut tuh menunjukakan hati, bukan mulut tuh hati, tapi menunjukakan hati. Bayang-bayang tangan tuh bukan tangan, tapi bayang-bayang tuh menunjukakan tangan. Ngalih lo. Kada jar, aku mulut nang itu ja, hatiku kada kaitu ja, ah, ngaramput. Nang kawa hati itulah sama lawan mulut. Guru Sungkumpul, Guru Sukri, Guru Hatim, Guru Makmun, guru-guru ulun tuh nah, wah, luar biasa. Habib Umar Hafiz, ini luar biasa nih. Habib Salim Syatiri, Habib Taufik Pasuruan, tuh tampak tuh. Buya Yahya, ya jua tuh. Nah, nang kita merasa nih ketemu-ketemu tuh. Ustadz Abdus Samad, ya jua tuh. Itu urang dasar kaya itu penyampaian ya, Pak. Habib Rizik tuh ya tuh. Itu dasar anu tuh. Hati urang dasar kaya itu. Tapi kalau hati kita nang kada katuju, nah, belah urang tuh pai belah dari hati menilai lah. Dasar bujur sidin tuh. Nah, dasar bujur. Tapi cara penyampaiannya aja karas itu nah ai. Mun kita kadang-kadang nang aturannya karas dilamahi, nah itu nang salah. Haram, haram aja pang haram. Jangan haram itu. Nah, sesuai haram. Nang kaya alay ha maucap haram. Nah, ya kalo, nang kaya pelemahan. Makanya orang menilai mimik tuh penting jua. Nah, itu tuh orang hati semua tuh. Apa juga waktu gaib, gaib. Nah, apa juga waktu gaib engkau adalah waktu gaib. Gaib tuh kadada engkau, kadada, kadada gaib Allah Ta'ala. Kitanya nang bisa kada ingat. Nah, apa juga adalah waktu gaib. Gaib, gaib tuh kadada engkau adalah Allah Ta'ala tuh bisa kita lupakan. Kada mau, Allah Ta'ala selalu ada. Kitanya nang kadang-kadang melupakan Allah nang selalu ada. Padahal maaf, kalau Allah Ta'ala selalu ada, usahakan kita ingat. Tapi mun kita ngomong 24 jam ingat, terlalu sombong. Nah, kita ke sembahyang ja nah. Pian maangkat takbir, ulun maangkat takbir. Nang maangkat takbir kita, nang maangkatakan kita maangkat takbir jadi kawa maangkat? Maangkat tangan tuh Allah. Kita baucap, mengucap Allahu Akbar tuh siapa nang mangawakan? Allah. Sedangkan kita sewaktu-waktu ja kalo mengucap Allahu Akbar tuh kecuali sembahyang. Tapi nang mangawaakan kita maucap Allahu Akbar, Allah. Nang mangawaakan kita maangkat tangan, Allah. Nang marukukakan kita rukuk, Allah. Nampaknya perbuatan Allah dan Allah Ta'alanya kada bisa kadada. Kitanya nang bisa kadada. Jar urang kampung, urang guru-guru ulun di kampung, wayah-wayah kita nih sidin. Nah, napa wayah-wayah? Wayah-wayah, wayah-wayah ni pulang waktu perlu jua. Sudah kada perlu? Nah. Napas pian, ayo Bapak Ibu. Ayo, mun Allah Ta'ala wayah-wayah maatur. Jantung kita, kalau Allah wayah-wayah mendatakakan jantung. Nah. Nah, di sinilah keluarga jalan supaya kita tabanyak ingat daripada lupa. Tapi jangan mangaku, "Aku ingat tarus," jangan. Ingat-ingat lupa gin kalo, jangan lupa-lupa ingat. Nah, han, ayo ibu-ibu, bapak-bapak. Nyaman kada? Nah, itu luar biasa. Hingga berhajat engkau kepada dalil. Nah, dalil itu bukti Allah Ta'ala kada pernah melupakan kita. Bukti Allah Ta'ala kada pernah menjauhi kita. Kitanya keluarga nang banyak lupa lawan Allah. Allah Ta'ala kada pernah melupakan kita. Allah Ta'ala selalu mendekati kita. Tapi ingat, pian belajar sudah tasawuf, tauhid. Bukan Allah Ta'ala tuh dekat berjarak, lain. Nah, itu salah pulang. Kitanya nang kada tapi ingat lawan Allah, Allah Ta'ala selalu ingat kita. Kitanya nang wayah-wayah ingat lawan Allah, Allah Ta'ala kada pernah bawayah-wayah ingat lawan kita. Aduh, ulun belajar nang kaya ini, paguruan nang kaya itu harau tatunduk tatitik mata ja ulun, heh, nang kaya ini. Makanya kita nih jar sidin, "Udzkuruni adzkurkum." Coba kuat-kuat ingat lawan Allah. Inya tablinya kaya itulah, hati itu kaya itu. Inya pian bemunculan. Ilmu tuh masukan, ilmu napa aja. Nang pian lihat jadi ilmu, bujuran. Walaupun kada di pengajian malah. Jadi ilmu. Kaya apa? Ikam ja malah bekerja di PDAM. Kaya apa ilmu banyu? Ikam tahu. Ayo. Maubati banyu kaya apa? Ikam diberi Allah tahu. Nah, Ka Antun pian tahu tentang alat berat. Ayo. Membaiki alat berat. Ulun melihat alat berat ja berat, apalagi membaiki alat berat. Ayo. Nah, itu penting jua tuh. Allah memberi kemampuan masing-masing. Haji Nur Rahman di kesehatan. Ayo, kaya apa bekerja di kesehatan? Nah, Itu tuh penting tuh. Dalil Allah memberikan kemampuan sesuai inya mampu. Allah beri kemampuan sesuai profesinya. Allah memberikan kemampuan. Ka Haji Imul di bidang apa? Allah memberikan pian kemampuan. Tapi konekkan aku kayak ini, mudahan ditulungi Allah, kuat tuh. Tambah cesanya kuat. Maanu nyali itu lo pian. Membaca kitab yo di tengah-tengah persidangan kayak, Pak. Kada kuat-kuat nyali. Apa? Ada nang maha kuat tuh ada. Nah, ada nang maha kuasa ada. Kalau kita tertanam di hati Allah Ta'ala nang maha kuasa, lalu kita mudahan dikawaakan, ditulungiakan Allah. Jakanya kita memandang di sekitar kiri kanan kita ini orang-orang nang berkuasa, ah, pucatnya orang Amuntai sampai ke tahi-tahi. Hom. Apa? Kayak apa tuh pucat sampai ke tahi-tahi, kada tahu jua. Kayak apa, Mang? Ya, jamaah. Kawalah. Kada sembarangan pang. Nah, lalu Pak ai, boy, keluarga ai, sebiasakan setiap kita sujud, sambayang tahajud pang lah, mun guru ulun tuh menyuruh. Iya, nang baca nang Allahumma, Allahumma inni, apa tuh? Allahumma adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Nah, itu Pak ai, boy, membentuk daya batin, daya imun yang kuat. Setiap sembahyang tahajud di akhir sujud, sujud terakhir, Allahumma adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasir. Rabbi adkhilni, hah? Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Lihati pian maknanya, hebat sudah, apalagi tafsirnya. Itu Pak ai, boy, daya imun batin yang kuat. Nah, daya imun batin yang kuat. Maknanya hebat. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ayo pang, terjemahnya pang, ulun mendengarakan pang, mun ulun kawa ai menerjemahkan, tapi terjemahan menurut anunya ulun, tafsirnya pang. Adalah surah apa tuh, Mal, semalam tuh, Mal? Pon. Al-Isra ayat 80. Ayo ibu-ibu. Itu daya batin, daya imun batin kita yang kuat. Supaya jangan mudah rapuh, Haikal ai. Ayo, ikam anum-anum lagi, Mang ai. Haikal jua, anum-anum semuanya. Masa kita rapuh? Apa tuh, Bu? Al-Isra ayat 80. Suruh keluargaan pian sarumah tanggaan maamalakan. Kadang-kadang kita kuat, anak kita kada kuat. Kadang-kadang anak kita kuat, menantu kita kada kuat. Nah, napa maknanya? Nah, apa? Pas nih, nang kita kaji nih pas tuh. Allah masukkan kita di dalam orang-orang yang benar. Allah keluarkan kita dari orang-orang yang tidak benar. Nah, itu minta tolong lawan Allah dengan kekuatan. Allah menolongi, dikuatakan Allah. Jakanya kada kita nih drop keluarga ai. Jakanya kita kada kuat, stres mudah. Jakanya anu kita rapuh. Kita bisa didropkan orang, kita bisa didownkan orang. Kita bisa dianu orang, nyali kita dianu orang. Ayo nah hadir-hadir. Itu mulai ulun bujang maamalakan ngintu, hanyar ja tasampaiakan. Nah, diulah jadi doa, nyaman jadi amalan. Apalagi zaman-zaman wahini, orang mudah menipu, orang mudah mendustai, orang mudah memfitnah. Nah, itu guru ulun, Guru Mukti, Guru Daud. Karena ulun ni ada sifat ulun ni mangaluh lawan paguruan. Amang, penting mang ai maamalakan ngintu jua, saran ni penting nih bubuhan pian nih. Ulun bisa curhat lawan paguruan, problem yang ulun hadapi. Problem kita, kita minta lawan paguruan ces batin. Apa jawaban sidin? Ikam nak ai amalakan amalan ini. Nah, ujian tuh pasti ada. Terlalu anu kita, terlalu hebat pada Rasulullah maka ada ujian. Itu daya imun yang kuat, tahan banting. Lain tahan timpas, lain pasan sinsu. Jiwa kita tuh, Pak, Ibu, Ibu, kada mudah dirapuhkan orang, didropakan orang. Nah, itu bagus tuh. Suruh bini maamalakan, anak maamalakan, hebat. Lalu kita tuh punya, jadi kita tuh tangguh, tangguh. Ini pas nih. Suasananya nih pas nih. Kada kawa lagi. Nah, hingga berhajat engkau kepada dalil yang menunjukkan ia atas engkau, yang menunjukkan dalil tadi, bukti tadi atas engkau, adanya engkau ya Allah, adanya pertolongan engkau ya Allah, adanya rahmat engkau ya Allah, adanya nikmat engkau ya Allah, adanya kasih sayang engkau ya Allah. Lalu kita mengakui kitanya nang kurang ingat lawan Allah. Allah Ta'ala kada pernah melupakan kita. Jakanya Allah Ta'ala melupakan kita, kita kada kawa bernapas. Jakanya Allah menjauhi kita, jantung kita kada berdetak. Lalu guru ulun tuh bepandir, berarti kita nih, Din lah, kada panyupan lawan Allah Ta'ala. Ya Allah. Kawa lah kita mancap diri kita kaitu, ka Haji Hairun. Kitanya nang kada panyupan lawan Allah. Bahasa orang nang kampung Amuntai, kada tahu dibasa kita ni lawan Allah Ta'ala. Nah, kita kan menilai manusia aja kaitu. Kita ni lawan Allah Ta'ala pulang. Kalau manusiawi biasa ai, kadang-kadang di hadapan kita baik, di belakang kita menyambat, kan bisa tuh. Kadang-kadang di hadapan kita membenci, sakalinya inya memuji. Bisa aja, bisa terjadi, bisa di hadapan kita memuji, belakang kita mencela, bisa ai. Ada jua di hadapan kita mencela, lawan kita mencela, di belakang kita memuji. Ada jua nang kaitu. Urang bekisah. Iyalah, gengsi aja, Guru Din aja. Nah. Nah. Ayo. Dan apa juga waktu jauh engkau, handak bajauh kah kita? Mun Allah kada pernah manjauhi kita. Ngalih lo. Nang kaya ini aja nah. Azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuh panggilan siapa tuh? Panggil muazin. Nang mangawaakan muazin memanggil tuh siapa? Nah, lalu di perjalanan tuh, mana yuk kita singgah sembahyangan. Nah, ya kalo, ham. Ini ada jua nang manurut talinga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, ja, nah, ya am. Ada jua. Ada jua mendengar azan itu. Volumenya tuh kenyaringan, gemati pang. Nah, parah lagi. Kada belajar kitab ini berarti. Hingga adalah sekalian asar, tulisi asar tuh bukti. Lain asar nang waktu sembahyang asar, lain. Bukti yang menyampaikan ia kepada engkau. Bukti tadi menyampaikan bukti tadi kepada engkau, mendekatkan diri kepada Allah. Hanya pian kaini ja, dosa kita jauh-jauh. Bila kita ka kubur, kita kaini jua kaina. Nah, itu aja. Nah, pas tuh, tuh bukti. Orang meninggal tuh bukti bahwa inya pasti mati nih. Saurang kaini jua kaina. Ini di Guntung Lua aja di mana kau bubuhannya menyambat. Banyak guru di kuburan orang bepacaran. Di kuburan bapacaran. Manusia. Kayapa yo? Di kuburan bapacaran. Ada lagi di kuburan bajugitan. Panggungnya para kuburan ha pulang maandak. Dasar kualat lawan urang dalam kubur. Ham, manusia nang dibutaakan mata hatinya. Tauling paai buai kapala mandangar. Di kampung kami, guru, nang kaitu. Yang Pak RT-nya adalah Pak RT-nya mahuluakan, guru. Nah, iya am. Lain Pak RT di sini lain. Kayapa, Bapak Ibu? Mun sudah nang kaya ini manusia kita ini hidup di zaman apa? Di kuburan bapacaran. Ditarangi kuburan tu jar ulun. Kadada guru yang bayarinya kayapa. Bahkan maaf lah, nang anu ni nih, nang petugas kuburan nih, guntung lua mana-mana ai, termasuk maikatani wai-wai. Kada takutan kah? Kondom bahamburan. Baapa di kuburan? Kita nang penyambahyang ni kadang-kadang manunggu kubur takutan. Kan kita ni penyambahyang. Ni apa manusiawi lah. Asa takutan jua. Ya kada? Coba pian surangan guring di kubur, wani lah. Kai, wani lah pian. Ayo. Oh, ulun wani kalau bedua. Mun suranganan bepikir. Ya apa? Nang ini bepacaran di kuburan. Ha, malapor jua urang ka ulun nih, tembak ulun jua kena. Sampai ulun tembak tuh, nang kuburan nang mahabah situ. Kada cocok ya situ karaoke, itu pernah kuburan. Kolam renang pulang di samping kuburan, ham. Ayo, cocok lah. Tahu lah, pernah masuk kah? Nah, karaoke di tengah kuburan tuh. Han. Kayapa? Kolam renang sesuai kah? Kada kasian ke orang dalam kubur seorang ini? Orang di situ tempat kita menyadarkan diri, bukan tempat kada tahu diri. Berat kalau Bapak Ibu. Nang maijinakan kada belampu jua. Mun sudah kaitu keluarga hati, bah, kada kawa kita. Berat hati ini munnya karas kaya batu, kada kawa lagi. Tapi Pak Ibu, mun kita mau memperbaiki, sakaras-karas batu tu nah dititiki banyu balubak jua. Nah, hanya kita kada boleh putus asa. Makanya Nabi tu diutus di mana garang? Zaman jahiliyah, kayapa garang urang zaman jahiliyah? Ya Allah. Nah, ini nempel lawan kita nih nah. Hai Tuhanku, buta mata yang tiada melihat Engkau. Ha. Ayo. Atasnya Rukaiba. Rukaiba itu jar kita itu pengintai, buta banar mata. Mata di sini mata hati. Nah, jangan ditutusi mata kita lah. Mata hati, buta bujur mata hati. Mun sampat bejugitan di kuburan, mun sampat bepacaran di kuburan, dasar buta lalu mata hati. Coba pian pikirakan. Kuburan tu tempat kita ingat lawan Allah. Ujar Rasulullah, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha." Dulu aku melarang ziarah ke kubur. Karena awal-awal Islam, memacami orang di kuburan tu macam-macam ritual-ritual. Sekarang silahkan kalian ziarah, karena orang ziarah tu maingatakan surang lawan mati. Di kuburan bepacaran, di kuburan bejugitan, coba pikirakan. Jauh pada ingat lawan mati. Kaya apa ya kita bagaul, bakakawanan nang urang nang kaya itu, gak usah bakawan. Kaya napa ibu mata hati kita buta jua. Kada usah. Mun sudah mata hati buta, parah pada mata kita nih buta. Banyak aja mata urang tu kaya buta, hatinya tarang. Nang kaya Habib Abdullah Al-Haddad itu mata sidin buta, tapi karamat mengarang kitab Risalah Muawanah, mengarang kitab Nasaih Diniyah, mengarang kitab Hikam. Hikam tu ada, Hikam Habib Abdullah Al-Haddad. Ada jua Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari mengarang kitab Ad-Da'watut Tammah. Ayo, ulun lengkap diisi kitab itu dan kita beijazah besanad. Karangan-karangan Habib Abdullah Haddad, sidin buta. Tapi mata batin sidin melebihi terangnya daripada mata sidin lahiriah. Nah, ya. Banyak orang hafal Quran pai buta. Simtud Durar, pengarang kitab Maulid Habsyi, itu minta dibutaakan. Setelah bersalaman lawan Rasulullah, keluar Rasulullah, tangan sidin pada kubur. Nah, ya Allah, butakan mata ulun. Pandangan terakhir ulun melihat tangan Rasulullah. Oh, hak nang ini. Ah, murang. Indah tercemar panglihatan ini. Ah, ngalih banar. Ulun kada wani berdoa nang itu nah. Kada wani, mun amang tasarah ai. Kada wani ulun, Ka ai, tingkatan ulun kada. Wah, handak melihat Al-Quran lagi, Bapak Ibu. Handak melihat kitab lagi. Handak melihat orang soleh lagi. Ayo, Bapak Ibu. Banyak banar nah nasihat batin yang luar biasa nah. Dan rugi ibadah hambanya yang tiada Engkau jadikan baginya daripada kasih Engkau akan dianya. Nah, rugi, ujar pengarang kitab nih, tingkatan tinggi sudah. Rugi beribadat hambanya Allah yang tiada Engkau jadikan baginya. Allah kada menjadikan karena sayang lawan Allah. Tapaksa aja beribadat tuh. Nah, rugi. Apabila kita beribadat karena sayang lawan Allah, karena Allah meletakkan sayang lawan kita. Berarti kita karena sayang, kasih sayangnya tuh tinggi, rasa kasih sayang beribadatnya tuh tinggi, berarti kita lawan Allah Ta'ala sudah cinta sempurna. Kita ambil contoh, pian uyuh, anak pian handak ini itu, kaya apa pian? Tapi pian sempurna sayangnya lawan anak, ringan kada hati? Kaluar pada rumah mencariakan napa nang dikehendaki anak. Ha. Nah, lihat, jelas hujan labat keluar. Coba pian. Kaitu pian hati beribadat lawan Allah sempurna tuh. Nah, ini nih kita contoh, pian buai sayang lawan laki pian. Lalu laki pian handak ini itu dikakawakan pian. Karena sayang yang sempurna kaitu. Pian pai sayang lawan bini pian. Berusaha pian mencariakan apa nang dikehendakinya. Nah, sama. Nah, Allah Ta'ala, kita beribadat tuh nah, nang meletakkan kasih sayang kita karena kita beribadat tadi Allah Ta'ala jua. Berarti ibadah tuh kada lagi terpaksa. Nang ada karena kasih sayang kita lawan Allah sempurna. Mun sudah kasih sayang lawan Allah tuh sempurna, asyik nikmat ai lagi beribadat tuh. Karena nang mengasihi kita kawa sayang tadi Allah Ta'ala jua. Bah. Berarti dalam kitab kita nih rugi mun kadada perasaan itu. Bah, berat lagi nih, khusyuk ja ngalih. Apalagi sayang. Tapi bila kawa khusyuk, kawa nang kaya ini kena. Tapi maaf, kalau belum khusyuk, rawa. Ya Tuhan mahayabang aja nih pikiran tak mana-mana tuh. Aku disembah menghadap kiblat, tapi hati ke mana-mana. Dalam kitab Asrarus Shalah, dusta masih hambaku ikam lawan aku. Nah, iya am. Kan banyak jua nang kaya itu. Allahu Allah, Allahu Allah. Zikir kalau. Tapi kadang-kadang kaingatan iwak papuyu. Jar guru ulun, muntung tu nah sudah maucap Allah, ingatan taka lain. Sama ai din ai makan untuk, hibak muntung tu lawan wadai untuk, handak memakan ruti pisang. Ayo, kaya apa tu pahamannya tu? Muntung tu hibak dah lawan wadai untuk. Nang untuk nang panjang nang isinya pisang. Nah, manyulum sudah. Handak manyulum ruti pisang pulang. Apa tu pahamannya? Artinya mulut kita mengucap zikir, lupa lawan nang disebut, itu parah banar. Mun hanya mengaji nih, mak nih ngalih banar gini ha, tinggi banar sudah. Nah, tapi untung pulang sampat bahwa kita nang ini dasar randah banar lagi ilmu dibanding urang-urang bahari. Tapi kita tahu kayapa ilmu urang bahari. Berarti tatap kita kada alim jua. Nang alim urang bahari jua. Rugi dianggap pengarang lah. Bahkan, hai Tuhanku, inilah kehinaanku. Nah, lalu mengaku hina ulun. Lalu Pak Ibu mun sudah nang kaya ini, istighfar ai lagi dibanyaki. Astagfirullahaladzim, minta ampun ulun lawan pian ya Allah. Nikmat pian banyak, ulun kurang menyukuri. Pian kada pernah mencabut nikmat lawan ulun. Ulunnya nang banyak lupa lawan pian. Uma. Tapi kalimat pian ini bukan bebenda lah, beikung lah ada. Nah. Nyata inilah kehinaanku, nyata ia di hadapan Engkau. Hina ulun ya Allah lawan pian. Dan inilah halku, kaini pang ya Allah keadaan ulun, halku tu keadaan ulun. Titik pulang banyu mata, mangaku hina. Nah, itu tuh luar biasa. Dan perbuatanku tiada tersembunyi atas Engkau. Pian tahu pang hati ulun. Urang ja ya Allah memuliakan ulun. Padahal ulun ni hina ya Allah. Pian tahu aja hati ulun ni kaya apa. Ma, titik banyu mata nih. Kada tersembunyi, ya kalah? Ya kada? Ya kah? Tiada tersembunyi atas Engkau, aku tuntut sampai perhubungan daripada Engkau dengan Engkau. Nah, tiada tersembunyi atas Engkau, aku tuntut, aku tuntut, aku berusaha. Lain tuntut nang buhan jaksa hakim lain lah. Hati-hati nih, ini istilah dalam ilmu tasawuf. Aku tuntut, aku berusaha sampai perhubungan daripada Engkau dengan Engkau. Sampai ulun selalu connect hati lawan pian, kada handak tapisah lagi, kada handak lagi ulun tasalah-salah ingatan kecuali hanya lawan pian. Bah. Minta tunjuk. Nah, dengan Engkau. Nah, apalagi dengan Engkau minta minta tunjukku atas Engkau. Nah, minta tunjukku atas Engkau, minta ditunjukiakan ulun nah lawan pian aja. Hati-hatilah, lain tunjuk-tunjuk kaya itu. Ini hati-hati nih, ini istilah semua. Maka Engkau karuniakan pertunjukan akan daku dengan nur cahaya Engkau. Nah, bercahaya pulang ka Allah Ta'ala. Nur tu tulisi ilmu. Nur tu cahaya, ilmu maksudnya. Lalu ilmunya kawa kepada Engkau dan Engkau kuat. Nah, kepada Engkau dan Engkau kuat, pian maha kuat ya Allah, dan dirikan akan daku dengan sebenar-benarnya berbuat taat. Wallahu a'lam. Nah, kada terasa. Kesimpulan pengajian kita malam ini, kita mengakui kekurangan kita. Caranya, inti pengajian kita malam ini semata-mata pengabdian. Nah, itu aja pang. Itu intinya. Semata-mata pengabdian. Kita beribadat, pengabdian kita lawan Allah. Kita nuntut ilmu, kita mengabdi. Karena semua yang kita kerjakan itu perintah Allah. Berarti kita semata-mata pengabdian. Nah, itu nah, intinya semuanya. Lalu kita kada tapingkuti ibadat kita. Kada. Ibadat kita ini karena pengabdian. Nah, itu. Mudahan kita kawa memakainya semuanya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا حولنا محروما محظوما، ولا عن بابك مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا السلامة والعافية ظاهرا وباطنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا لجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إنا منكم، تقبل يا كريم.